Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar bunda-bunda semua? Semoga kita semua dalam keadaan sehat ya. Iya, ini saya punya dugan dan udah saya kupas kulit luarnya. Ini mau saya bakar. Sebelumnya aku mau ngasih tahu dulu bahwa ini sebenarnya untuk obat anakku yang bayi ya. Karena pilek nggak kunjung sembuh-sembuh, udah hampir 2 mingguan. Jadi ini alhamdulillah dapat rekomendasi dari Mbak Dukun yang suka mijetnya, orang dari blok 10 itu. Katanya suruh bakar air dugan kelapa yang dibakar langsung sama batoknya kayak gini. Nanti kalau misalnya udah mendidih boleh diangkat. Kalau sekiranya sudah anget diberi madu baru langsung diminum sama bayinya. Jadi posisi manget-manget gitu, dia dikasih madu baru diminumin ya. Katanya bisa ngelunturin dahak gitu pada bayi, karena kalau masih bayi kan biasanya nggak bisa ya dia ngeluarkan dahaknya gitu, positif ditelan tuh ya dahaknya. Jadi kalau misalnya posisi hangat-hangat dia kan insya Allah bisa ngurangin dahaknya gitu kan. Iya, ini kayaknya udah hampir mendidih ya, kurang lebih 5 menit lebih ya, 5 menit lebih. Kita tunggu bentar lagi aja biar medok gitu. Ini kedengaran suara agak kemerucuk gitu ya. Iya, ini sekarang mau aku coba pegang, ternyata nggak panas ya atasnya. Udah aku matiin kompornya karena udah mendidih. Kita angkat aja kayak gini, nggak usah pakai lap. Kita pindahkan. Setelah ini kita tunggu aja sampai sekiranya udah agak anget baru kita buka dugannya. Iya, ini dugannya udah dibuka sama suamiku ya. Ini sudah didiamkan kurang lebih 5 menitan ya. Dan sekarang udah hangat dan siap mau untuk diminum sama adik Iqbal. Iya, ini karena kayaknya nggak mungkin habis ya kalau dugan disemuain, jadi aku taruh di gelas aja. Madu murni aku gunakan sebanyak 2 sendok makan. Nanti kita tumpahkan aja ke gelasnya ini air dugannya. Ya, kita minum sedikit-sedikit aja ya. Udah segini kita langsung aja kasih ke anaknya. Ya, ini dia adik Iqbal mau minum air dugan dicampur madu, mudah-mudahan mau ya. Kita cobain. Dia mau. Ya, ini dia obat alami untuk anak-anak dari bayi sampai anak balita boleh minum pakai ini. Karena mudah-mudahan kita pakai yang alami kan lebih bagus tuh ya. Jadi apa salahnya kita coba-coba yang alami dulu. Dan ini juga bahan yang mudah didapat, dugan dan juga madu kan termasuk bahan alami yang masih kita gampang dicari. Mudah-mudahan setelah minum ini adik Iqbal gak pilek lagi dan dahaknya bisa berkurang ya, supaya tidurnya nyaman dan nyenyak. Iya, makasih teman-teman buat semua yang pengen nyoba, siapa tahu cocok.